Ndimamukonda mamuna wa mtanda, ndikudziwa kuti sakhumudwitsa. Chikondi chake nchachikulu pa ine ndipo sichilephera. Ndimukonda Yesu wanga, ndimukonda mamuna wanta, anandigulira moyo, gulira moyo, nandichosa matope, chosa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesuwa, anandigulira moyo, gulira moyo, nandichosa matope, chosa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu wanga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Yohani mtumwi believer, lero pa 4 April 2023, subtopic mwana Mulungu. Mulungu andisenzesa katundu wochuluka lero. Dziko imene ife tikukhalayi ndi dziko loyipa kwambiri. Dzikoyi, believer, dziko ino sungalimvesese mudzochitika zake. Subtopic: si onse wochimwa amene amalandira chilango. Believer, mu topic iyi mwadzadza mbiri m'topic iyi, and m'topic imene tionamo mzimu wachigololo m'topic imeneyi. Lolani kuti tiwerenge chapter number 8 m'buku la Yohani. Passage, believer, tinenepa komanso tidalisika kwambiri. Chapter 8 verse number 1, mawu otsogolera za mkazi wachigololo. Mzimu wachigololo. Tiwerenge passage, verse number 1. Baibulo lina kuti, "Koma Yesu anamuka ku phiri la Azitona, koma mamawa anadzanso ku kachisi, ndipo anthu onse anadza kwa iye. Ndipo mmene adakhala pansi adawaphunzitsa." Verse 3: "Koma alembi ndi Afarisi anabwera naye kwa iye mkazi wogwidwa mchigololo, ndipo pamene adamuyimika iye pakati, adanena kwa iye, 'Mphunzitsi, mkazi uyu wagwidwa ali nkuchita chigololo. Koma mchilamulo Mozesi anatilamulira tiwaponye miyala otere. Chifukwa chache inu munena chiyani za iye?" Verse 6: "Koma ichi ananena kuti amuyese iye, kuti akhale nacho choneneza iye. Koma Yesu mene adawerama pansi, nalemba pansi ndi chala chake. Koma pamene adakhalakhala ali kumfunsa iye, anaweramuka nati kwa iwo, 'Amene mwa inu ali wopanda tchimo ayambe kumponya miyala.' Ndipo mmene adaweramanso, analemba ndi chala chake pansi. Koma iwo mmene adamva, adatulukamo amodzi amodzi, kuyambira akulu kufikira otsiriza. Ndipo Yesu adatsala yekha ndi mkazi ali kuyima pakati. Koma Yesu pamene adaweramuka adati kwa iye, 'Mkaziwe, ali kuti ajawa?' Palibe munthu anakutsutsa kodi? Koma iye anati, Palibe, Ambuye. Ndipo palibe, Ambuye. Ndipo Yesu anati, Inenso sindikutsutsa iwe. Pita, kuyambira tsopano usachimwenso. Haleluya! Mino mfuti yokha, believer. Apa mwana Mulungu, apa padzadzani minofu, and tidalitsika kwambiri, tilimbikitsika. Dzulo tinali pano, timamalizitsa mu topic ija ya Mzimu Woyera. Paja ndinanena kuti topic ya Mzimu Woyera tikhoza kambirana masiku 90, nde tinangotenga minofu minofu mofunikiramo nkukambirana, chifukwa Aposto Yohani adalembanso za Mzimu Woyera. Believer, dzulo timanena pano, Mzimu Woyera ngofunika kwambiri, makamaka nthawi imene tili nayo ino. Akasweka Mzimu Woyera pamalo, ife tinaona kuti kaguluko kaya kaya kachipembedzoko kamangonyoza Khristu. And tinaona ife kuti Mzimu Woyera ali ndi chipatso komanso ali ndi mphatso. Tinamphunzira ife Mzimu Woyera kuti ndi Mulungu wachitatu. Tamphunzira Mzimu Woyera kuti iyeyi ndi namkungwi amene akutikonzekeresa pa day yathu ya ukwati ndi Khristu, ndipo iyeyi ali ndi ntchito yotitsogolera, kutiphunzitsa, kutikumbutsa mu zinthu zina zimene muchibadwa chathu timayiwala. Ndi anzathu aja nawuzidwa kuti musalalikire olo kuphunzitsa kufika na day imene Mzimu adzadza pa inu, ndipo adawuza kuti akhale mu Jerusalemu, asachoke. Tinaona zimene zidzulo, believer. And anawuza kuti akadza pa inu Mzimu, mudzakhala mboni zanga mu Jerusalemu. Nthawi ina ndimanena pano kuti Mzimu akakudzodza umakhala mboni mu Yerusalemu, mu Yudeya komanso Msamariya ndi malekezero a dziko. Ndeni manena kuti ukadzozedwa ndi Mzimu, Jerusalemu wako amamba kukudziwa ndi apabanja pako, akazi ako nkumadzonera, "Amunangawa ndi mboni awa, mamuna wangayi ndi believer, mkazi wangayi ngopemphera." And amamba kutsimikiza ndi apabanjalo, mkazi nkumavomereza kuti zedi ndakwatidwa ndi mtumiki, mamuna nkumavomereza kuti akazangawa ndi intercessor, ana nkumanena ameni kuti mayi athu kapena kuti bambo athu ndi man of God. Mudziwa zinthu zina zanthu maudindo kumapasana okoko ku church, ana sakuvomereza kuti bambo awo ndi Mkhristu. Azimayi ambiri amunawo savomerezabe kuti mkazi wanga ingopemphera. Ayi, kuteko ambiri si mboni mu Jerusalemu, ndi mboni ku chalichi. Ambiri amadziwika kuti ndi opemphera kwa ena, koma kumtundu kwawo sadziwika. Zimene amachita ku banja lawo, zimene amachita ndi anzawo, kuteko sakutsimikiza ena kuti ngopemphera. Mzimu akasowa, believer, aneba amamvana kuwawa. Tili mwadzika tikamanena kuti Jerusalemu, banja lanu, ana anu, akazanu, amuna anu amatsimikizadi kuti inu ngoyera mtima? Yudeya, aneba anu amamva bwino kuti alingana ni munthu wa Mulungu, kuti alingana ni mayi wopemphera? Mukangoyamba kuwatukwana amuna anu, kutukwana mamuna uja, kumangokhala tondoviro, tamuoneni mutu wakewo ngati asenza basi, tachang'anani. Mzimayi yemwe akafika kutchalichi, ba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  riyamandorobo, malilime mtundu wanji ameniwo? Ndi Mzimu Woyera ziwanda? Ndi mzimu wanji wotukwana mamuna, mzimayi wotukwana chimuna chokhachokha, koma akafika ku church, Jesus pa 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 pa, Jesus pa pa? Mzimu umene ni mzimu wanji umeniwo, Ndinu mboni inu mJerusalemu, inu mboni inu mu Yudeya. Anebanu amadziwadi kuti ayandikana ndi mayi wopemphera? Believer, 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 Samariya ndi anthu ngakhale achikunja amene sali Ayuda amatsimikizadi kuti inu ngopemphera? Enanu, enanu, enanu mumayuza anthu osapemphera kuti apangiranu mabizinesi achikunja. Amene aja amachita kunena kuti, "Awa akakapulumuka, nanenso ni nkhuku zanga zomwe zikalowa mparadiso." Kureko ena anu Samariya kukudziwani kwambiri, mumapanga nawonso zachi Samariya Samariya, mumapanga nawonso zachikunja zokhudza kwambiri. Ambuye akuthandizeni. Malekezero a dziko, kodi mukudziwika bwanji kwina? Alipo tu ena amadziwika ngati ma believer around mudzi mwawo, akangopita mtawuni amakhala ngati oyendayenda. Ambuye atithandize. Inali dzulo, inali dzulo ndeti manena kuti kudziko kuno anthu akupemphererana, kumgwedeza wina ngati machiriso ali nawo, ndiye mgwedezeni mudzina la Yesu, mudzina la Yesu, mudzina la Yesu. Kunkankha, sitimachita kukankhana. Malemba tilisanjike manja podwala. Ena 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 kuchita kumenyedwa makofi atakumpempherera, pa pa pa. Kudziko kuno kumaliza pamenepo, matsaya monsemo kupweteka, banja tandithidzimula kwambiri, neneri ankandipempherera, Kumenyedwa ena nkhonya muru dwa be, mdzina la Yesu, out. Ena mpaka na chibagera, wina adachita kuzemba. Tikumaona dzambiri ma social, kunkonzekera atafuna mthidzimuli ali kutsogolo. Ndi adadzazemba nenera amene ankafuna kunthidzimula kanadzayenda kwambiri masiku adusa, chifukwa choti uja azemba, madalaja adapereka chibagera chawo ndi mphamvu zonse. Chifukwa cha kuzemba mwene nene adadzagwa ndi milomo phi. Dzakunyanja idzi sizidalembedwe, dzakunyanja, dzakunyanja eti kutumikira ndi chinjoka m'manja. Dzakunyanja idzi sizidalembedwe. Tikamakhumbarirana, tikamampsompsonana mu dzina la Yesu, eti kupemphererana, dzakunyanja idzi. Mzimu era akasowa, anthu amapanga dzadziwanda dziwanda. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze kwambiri, simadzi onse kuyenera kumwa kuti ndi anointing water, ayi. Dzina dzimukumwa dzimadzi dzadziwanda. Nchifukwa chache ena anu maloto anu adasintha, ena anu matupi anu adasintha, mumva kupweteka kwambiri kuposa kale. Mwamwa zosayenera kumwa, dzakunyanja, dzadziwanda, eh? Hari anointing, sorry, pali michere imene ikuyenda bwanja limene njodzodza inu zili zonse kudya basi, anointing oil, anointing mchere, anointing chani, zilipo, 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 zilipo. Tili masiku otsiriza, samala. Pemphera mpaka nakuponda nachoncho, akumenyana, akuti analipe, akupemphererana, wina kukanyangidwa mkosi, wina wagwa naye mkati. Makamaka ena ori ndigwe ndigwewa dziwani manena pano, anthu amaganiza kuti ukampemphera munthu wina akagwa, ndekuti amene agwayo amasulidwa, amene akugwesa anthu ndekuti ngodzozedwa kwambiri. Usapusisike ndi zimenezo. Usapusisike ndi zimenezo. Masiku ano ngakumapeto, kugwa ulo kusagwa zilibe tanthauzo. Tumvanaka kudzodza kwa mzibwera, amatha kukudzodza losagwe. Dzumveka na Mulungu. Tiyeni tiyende monga mawu Ambuye Yesu akuti tisanjike manja podwala, osati tigwedezane, osati timenyane, osati ti zinkhonya mapama. Mapemphero a mtundu wanji amene oyita kuthidzimula nawo, mu dzina la Yesu, out, pa, mu dzina la Yesu, out, pa? Mudzapezana ndi wina adzakubwezerani mneneri, adzakuthibulani kopya mkugome komweko. Ambuye akuthandizeni. Zina zinso, ana Mulungu, mukazowa kuchokapo bwanji? Kuchokapo nthawi zinanso tikudzipangisa tokha ife ana Mulungu. Kakakaka, anthu akukuthidzimulani mulipompo, eh? Kupemphera kwa mtundu wanji kumeneko? Machiriso a mtundu wanji omangana nkhosiwa, madzi mimba ngungungu? Kodi sungasinthe, believer? Ambuye atithandize. Ukasoweka mzimwera, ziwanda zimarenga malo. Ukasoweka mzimwera, anthu amachita mmaganizo omunthu. Ukasoweka mzimwera, anthu amadya zosanira kudya. Ukasoweka mzimwera, kudziwa kuti, believer, anthu akuzunzika kwambiri, makamaka tili mu nyengo zija za matenda, kudwala matenda kuchipatala kuti sukudwala, sitikuwapeza. Ukapita kwanena kuti ukadafa, matenda uli nawo, ndi amakupasa zosanira kudya, nkumadya. Zina zinzakunyanja, tisamale kwambiri. Lero mvomereni. Oh, haleluya! Nthawi yapano, chapter number 8 ndawerenga kale. Oh, haleluya! Dziko lino, believer, si onse amene ali wochimwa amene amalandira chilango, ayi. Ife tikuonera pa passage akuti Ambuye Yesu anakwera phiri and mmawa mwake adapezekanso kukachisi. Musayiwale kuti chapter 7 kumapeto mchijabale akung'ung'udza kumkana Yesu mkachisi mucho, kumati, "Ayi, ayi, ameneyi ayi, amene si mneneri. Malemba anena kuti adzachokera mfuko la Davidi. Amene iyayi, uyu bambo ake tikundziwa, mayi akenso tikundziwa, abale ake adankana." Ndi pamene Nikodemu adayamba kudzuka pakati pawo, believer, chapter 7. Ndi anthu aja adakangana ndi ankanena kuti pakati pathunso kodi pabuka chigawaniko. Ndiye Nikodemu akuwafunsa abale aja, "Kodi malamulo athu amati bwanji? Tingammange munthu osamva mlandu wake?" Chifukwa ena mwa alembe ndi Afarisi amafuna kuti Yesu anjare. Ndi asilikali adagawanikana, anthu amba kugawanikana, nawonso Afarisi kumpandoko adagawanikana. Mmodzi mwa amene adamvesa kwambiri Yesu ndi Nikodemu mulabi. Ndi akuwafunsa anzake, iye uja ngati loya, "Malamulo athu amati bwa? Mangomanga basi, mlandu wake mwamva kale, alakwa chani iye?" Ndekuti kwagawanikana kumpando. Yesu adabwera akuti kudzawagawanisa mwana ndi mayi ake, mwana kumvesesa, mayi ake osamvesesa. Adabwera Yesu kuti amene ali wopenya akuti akhale akhungu, amene ankazitcha kuti ndife ansembe kukhala achikunja kwambiri koposa anthu wamba nkumulandira Yesu. Zimene zidachitika, believer, masanga kwambiri. Believer, tamvera. Yesu atatsika pa phiri la Azitona, ati adayamba kuphunzitsa. Akuphunzitsa Yesu, anthu adali mchidwi kwambiri ndi chiphunzitso chake. Nawo alembe ndi Afarisi akuti adabwera naye mkazi amene adamgwira akuchita chigololo. Ndi adabwera naye amuna dzimiyala dzili m'manja, dzimitengo dzili m'manja, according ndi malamulo a Mozesi. Ndiyakuti pompano tifuna tikamve iye akanena chani. Believer, Bible nakuti adachita izizi kuti amuyese kuti Yesu anenanji pa mlandu umenewu. Ndi amuna aja adampeza kuphunzitsa nkumuyimitsa, nati, "Tayambani mwayima kaye, mphunzitsi. Bwanje tinkazi tabwera naye tampeza uchita chigololo, ndipo malamulo athu Moses adatilamulira tikampeza chonchi tinkende ndi miyala amwalire pompo. Nange inuyo mutiuza chani? Moses ndinu mumati ndinu amodzi, mudamtuma ndinu, mukunenanji apa? Kodi Moses adachimwa? Mukuti bwanji? Malamulo ngokhazikika and palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Zikachitika izi timagendana and timapha. Inu mukuti bwa?" Ndi Ambuye Yesu, amuna aja atafotokoza, akuti adalewera mapansi nkumalemba, nkumalemba. Ndi amuna aja adamvuta kwambiri. Simukumva kapena nkhani simudamvesese? Tibwereze, akulu inu aphunzitsi mukuphunzitsani. Uyuyu amachita chigololo, mukuti bwanji? Ndakuti amuna aja adanena naye kwambiri Yesu, Yesu uja adadzuka nkwayang'ana. Ndiye chimene Yesu adachita, adauza mawu. Ndi akuauza kuti, "Pakati panupa ngati alipo amene chiyambireni sadachimwe, ameneyo ayambe kumkenda mzimayi." Atatha kunena mawu amene wa Yesu, kuti adawera maso pansi ndi kuyamba kulemba pansi. Ndi amuna aja aliyense ankadziweruza yekha, aliyense ankadzipima yekha, akadzifufudza yekha ankadzipeza ngochimwa. Believer, ndimafuna ndikuuze, pa dziko pano tonse ngochimwa, pa dziko pano tonse ngoperewera, pa dziko pano tonse, tonse tidapambuka pamaso pa Mulungu. Baibulo inena kuti aliyense chimwala chili m'manja akadziweruza, akadzilingalira kuti, "A, nanenso izi ndidadzipanga," chimwala chakuchigwesa ulendo. Believer, ndimafuna kuti udziona chithunzi: mzimayi ali pakati, azibambo amzungulira ali ndi miyala, ena dzimitengo, kuti amulikite, ambabade nawo. Adazungulira mzimayi uja, misozi ili m'maso. Adampeza mzimayi akuchita chigololo. Ndi akuti, "Timukunenanji? Tanena msangamsanga. Moses adati tidzingomgenda afe basi." Amuna aja miyala adakonzekera kuti amgende. Wina adakonza kuti amgende ndi mwala mmutu mwenimwenimu wachimtengo. Wina amafuna kuti angobole mabondo mzimayi, angomgwesa. Wina adali ndi chinthungo kuti mna ndingombaya m'mimbamu, matumbo atuluke, ngwachigololo. Believer, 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 padavuta kwambiri. Ambuye Yesu mwakudzodza kwa Mzimu Woyera pompo kwayankha amuna aja kuti, "Pakati panu ngati alipo oyera amene muchibadwe chake sadachimwe, iyeyo agende, iyeyo ayambe kunthidzimula mzimayi. Ngati alipo oyera amene alibe banga pakati panu, ammenye mzimayi, amulikite mzimayi, ambabade mzimayi, amgende mzimayi." Believer, tamvera, panalibe ndi mmodzi yemwe amene adayamba kumgenda. Wina chimwala chidali standby pompo, adangochigwesa pansi t wautali. Winanso chimtengo chacho kuchiponya uko, p wautali. Wina adali ndi chikuni, kuchiponya uko, p wautali. Wina wa chinthongocho kuchiponya chinthongocho, t wautali. Ati kuyambira wamkulu mpaka na wotsirizira, padalibe wina aliyense, onse aja adathawa. Yesu adadzuka, adaona kuti ali yekha ndi mkazi, ndi adamfunsa, "Mkaziwe, ali kuti ajawa?" Baibulo nena kuti Yesu akupitiriza, "Ali kuti ajawa? Kodi sadakuweruze? Sadakutsutse?" Mzimayi ali anali, "Ambuye, onse aja apita and sadanditsutse chilichonse." Ndiye Yesu akumuyankha mzimayi, "Inenso sindikuweruza, inenso sindikukutsutsa. Pita, nyamuka mumtendere." Kumapeto kumulangiza, "Usakachimwenso." Mwana Mulungu, ine ndili ndi funso ine: kodi chigololo mzimayi amapanga yekha? Nchifukwa chachetu malemba nakuti amabwera kuti adzamuyese. Tikamanena kuti uyu tamgwira kuchita chigololo, believer, chigololo si munthu mmodzi, ndi anthu awiri. Funso nkumati, why adabweresa mzimayi yekha? Mamuna adali kuti? Believer, tamvera, si anthu onse amene ali wochimwa amene amalandira chilango. Pamene pachiwaka topic ya lero, si onse amene ali wochimwa amene amachosedwa ntchito, si onse amene apalamula amene amachosedwapo. Alipo ena, believer, akhoza kuchimwa zomwezo koma ntchito sachosedwa. Alipo ena akhoza panga tchimo lomwelomwelo koma ano, believer, tamvera, samangidwa. Usamatsanze, usamatsanze enawa. Enawa kutsogolo kuli abale awo, enawa kutsogolo kuli mbuyawo, enawa akulamulira dziko ndi abale awo, enawa ndi aphwawo a MP, enawa, enawa, ndikuti enawa ndi abale awo afumu, enawa, enawa ndi abwana, ndi abwana. Pali chinzake. Samala, khala woyera, sungabe chiyero, chifukwa si onse ochimwa amene amalandira chilango. Mundimva, mwana Mulungu? Mudzisamala kwambiri, mudzisamala pochita zinthu. Gawo lina imene tikuona pa passage, mzimu wachigololo ngoyipa kwambiri, chifukwa mzimayi uyuyu sakukana, adampezereradi, adampezerera. Ndiye kuti kamene uli chigololo, ukugonana ndi mamuna kapena ndi mkazi amene sali wako. Dziko lange ladzadza kwambiri anthu otere amene magonana ndi munthu amene si mkazi wake. Dziko lange ladzadza kwambiri mzimu wachigololo, and mzimu uwu ndi woyipa kwambiri, mpaka na chifukwa chakunyanja anthu akusiya kugonana ndi mzimayi, akumagonana muno kokha, chinzimu chachigololo. Ena mpaka na kumagonana ndi ziweto, chinzimu chachigololo. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, samala. Masiku ano chinzimu ichi chakula kwambiri, chinzimu chachigololochi. Sakuonanso kuti ndi mwana wa m'bale wake. Zafika pawese munthu akugonana ndi mwana wa brother wake, chinzimu chachigololo. Ena kugonana, tamvera believer, pa ubale wawo, sister ndi brother wake adayamwa bere limodzi. Believer, masiku titaona ngakumapeto, chiwanda chakula kwambiri ichi chachigololochi. Ena ena mpaka na mzimayi kugonana ndi mwana wake, zoyipa. Azibambo, azibambo ena kugonana ndi mwana wobereka iye, chinzimu chachigololo. Believer, masiku ano, believer, idzi zidzalimba kwambiri. Izi zikuchitika, ena chifukwa chofuna kukhwima, ena chifukwa chofuna kulemera. Zotsatira zake amauza zinthu: "Pita kagonane ndi mayi ako, kagonane ndi mchemwali wako, kagonane ndi wamisala," kuti akudzukumachitika. Ena kufuna mabiliyoni. Mzimu wachigololo, mzimu wachigololo wadzadza. Mzimu wachigololo, anthu akulalikira kugonana. Mzimu wachigololo, a maintercessor kaka nkumazembena, nkumagonana. Akwayala limodzi, believer, nkumagonana. Amayi atolika kokha kuzembelana, wina nkumagona ndi mamuna wanzake. Mzimu uwu wadzadza kwambiri kudziko. Ambuye atithandize kwambiri. Ndipo ndimafuna ndilise khwerere: izi zikachuluka, kumakhala kuyandikira kwa Khristu. Mukawerenga malemba, mzimu ukakula kwambiri ogona nawo, mzimu ukakula kwambiri wachigololowo, chiweruziro kapena kuti chiwonongeko cha dziko chimakhala chayandikira. Pano zafika pawesi, anthu sakuopana. Pano zafika pawesi, anthu agonana ngati ziweto. Pano zafika pawesi, zilibenso ulemu. Anthu abwera pa nyamanyama, believer, nyamanyama zenizeni. Sakulemekezana. Kale zidali za ulemu m'mabanja mokha, mnyumba mokha, koma lero ukhoza kudusa pansi. Tsiku linachi ndachita manyazi, ndimapita kaona sitima. Ndimanena nkhani imeneyi, inafika inali Ilala pa Chilumba, boma la Kalonga. Ati onenawo sitima, ndife akuNsanje, sitinayone ya mmadzi. Kufika kumene kuja, inu, poyera, magetsi akuyaka, mkati mwa sitima anthu agonana. Nkumbwerera kumuchita manyazi kuti kodi dziko ipita kuti? Dziko ipita kuti? Ikupita kuti dzikoli? Mwana Mulungu, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Mzimu wadzadza kwambiri. Ena lero akwezedwa pa ntchito, adagonedwa. Ena panolembedwa ntchito, ambagonedwa. Ena, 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 believer, akwerera ndi mzimayi wolemera uja, ambagonana. Mzimu wavuta kwambiri ku dziko. Ndimafuna ndikuchenjeza: sunga chiyero, sunga chiyero, usapange nawo phada. Sunga chiyero, sunga chiyero. Kasakukweza, usalole kuti akugone. Sunga chiyero. Tili masiku owawa, masiku ovuta, dzimatenda dzili pwirikiti. Sunga chiyero, sunga chiyero masiku ano, sunga chiyero. Believer, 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 udzapindulanji utagonana ndi amuna onse, utalemera pa dziko pano, kukhala nacho chuma, koma ukamwera nkupita kugahena? Phindu ncha? Phindu nchani? Amama, lemekezani matupi anu, lemekezani matupi anu. Matupi anu nga ulemerero. Chonde, chonde, dzisungireni ulemu. Muli mabanja, mzimu umene usakugwireni. Ku bizinesiko musakavuleko, kunjako musavule. Ndimati mchite kudandaulirani, mzimu wachigololo wawanda kwambiri masiku ano. Anthu sakuopananso. Mzimu ukakugwira, tamvera mzimayi, ukakugwira mzimu umalakalaka aliyense. Wina akamaswera mpira nkumagolesa kwambiri, mzimu wachigololo umalakalaka utagonana naye. Ukhoza kwapesa ena kuvina pa bala koma modukula kwambiri. Mzimu wachigololo ukanguona wina amene akudukulira, umalakalaka utagonana naye. Mzimu wachigololo ukakugwira, umalakalaka utagonana ndi abusa. Mzimu wachigololo mpaka nakulakalaka utagona ndi mayibusa. Believer, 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 ndimati mchenjeze: ukakugwira mzimu wachigololo, umalakalaka utagonana ndi mavinidwe agule aja, nkumakukopa mene gule yakuvinira. Bwanji atagona nane? Izizi, believer, zimachitika chifukwa cha mzimu wachigololo. Wotchuka aliyense umafuna utagona naye. Wotchuka aliyense, andigone naye, andigone naye. Chinzimu choyipa. Mwansanga tamvera, si onse ochimwa amene amalandira chilango pa dziko pano. Mundimva ka? Musamatsanze ena aja, abwana ndi ang'ono awo. Ndikukamba ndi wina, ntchito yake idatha, koma adachimwa ndi mwana wa bwana limodzi. Onse adaba limodzi. Mwana wa bwana kuwekabe, iwe adakuchosa. Dziko lino si onse amene amalandira chilango, si onse. Mutati mwafufudze, mwina amayi ku kitchen, eh? Mayi akaphika ndiwo, amatha kuchosako ndi nthuli imodzi kudya, eh? Mumva bwanja ndakulawa mchere, nthuli yomwe atenge mwana. Akhoza kunthibwa nayo ujeni khofi. Waba bwanji ukudya ndiwo? Koma mayi yemweyo atenganso nthuli momwemo atakulawa mchere. Si onse wochimwa amene amalandira chilango. Amenya pa usamadye ndiwo mbavu amene inu kesamwadya amayi kesamwadya ndiye tionjezere nthuli imodzi yomweyo. Nayenso galu abwera atolamo imodzi nkudya bwa mupheni galu amene angadye ndiwo. Koma onse amukafufudza lakwa adye mmenemo. Believer, si onse wochimwa amene amalandira chilango. Mayi kudya ati akulawa mchere, mwana kuti waba, galu akuti mungomupha basi, zimene achita zisatisunga uyu. Ndimati mchenjeze muli pa gulupu, ena akhoza kuchimwira malamulo osapangidwapo remove. Iwo dzingusamala chifukwa ena ande ma admin. Iwo angachita chamanguti sole idali nthumba, pamene iweyo ukanguti watumiza pomwepo akupanga remove, kuthamangisa pa gulupu. Ndimati nkuchenjeze, tamvera, dziko linoli si onse ochimwa amene amalandira chilango. Eh? Wina ntchito idatha, adapereka mimba. Winanso bwana amapereka mimba basi, idangotha, idangoponderezedwa. Azimachitika, zimachitika, zimachitika basi, zathera momwemo. Si onse wochimwa amene amalandira chilango. Believer, tili modzi, mwana Mulungu. Si onse ochimwa amene amalandira chilango. Tili mdziko limenelo. Iweyo ungosunga chiyero basi, ungosunga chiyero. Believer, sungani chiyero. Usatsanza enawo ali ndi abale awo kutsogolo, usatsanze enawo. Ah, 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 ah. Iweyo wekha udzathamangisidwa. Suyu adabwera naye mkazi yekha, adzamgwira kuchita chigolo, mamuna ali kwani? Mundilondole mawa. Atate, tili mdziko lokondera, dziko imene Jehova si onse amene ali ochimwa amamangidwa. Aa, amene amamangidwa ndi okhawo amene alibe wowayimirira. Tithandize ndi tisunge chiyero mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.